Il existe des blessures invisibles, des cicatrices que seul Dieu peut te voir. Ils ont essayé de t'éteindre, de te briser, mais ce qu'ils ne savaient pas, c'est que tu étais une semence plantée dans la douleur, destinée à fleurir dans la lumière. Ferme les yeux un instant. Peux-tu sentir cette étincelle, là au plus profond de toi? Elle n'a jamais été détruite. Elle attendait juste le bon moment pour renaître. Le désert de la douleur. Il y a des lieux où aucun pas ne laisse de traces, des terres silencieuses où l'écho de ton propre cœur est la seule réponse. C'est dans ces déserts que l'âme humaine est conduite, non pour être punie, mais pour être révélée. Dans l'obscurité d'une nuit sans étoiles, il n'y a personne pour applaudir ta bravoure, personne pour voir tes larmes silencieuses, personne pour entendre les questions que tu cries au ciel. Et pourtant, dans ce vide apparent, quelque chose d'invisible prend racine. Peut-être as-tu marché longtemps dans ce désert. Peut-être portes-tu encore dans ta chair la poussière de ces batailles muettes. Tu t'es demandé si la lumière allait un jour revenir. Tu as regardé autour de toi et tout semblait s'effondrer. Ton cœur a supplié pour un signe, une direction, un miracle. Mais ce que tu ne voyais pas, c'est que chaque pas dans ce sable brûlant forgeait ta résistance. Chaque nuit passée à pleurer t'enseignait un nouveau langage, celui de la foi nue, dépouillée de tout artifice. Joseph connaissait ce désert, trahi par ses propres frères, arraché à sa terre natale, jeté dans une citerne, vendu comme une marchandise et enfermé dans les ténèbres d'une prison injuste. Il aurait pu se briser 1000 fois. Il aurait pu laisser mourir la vision que Dieu avait gravée en lui. Mais même au fond du gouffre, Joseph n'a jamais cessé de porter le rêve. Le rêve qu'il avait vu quand il n'était encore qu'un jeune garçon. Le rêve qui parlait d'une destinée trop grande pour être expliquée. Chaque humiliation, chaque abandon, chaque injustice étaient les pierres du chemin que Dieu traçait vers son trône. Pas un instant n'était perdu. Pas une larme n'était vaine. Une graine enfouie sous la poussière, invisible aux yeux du monde, peut devenir l'arbre le plus puissant si elle refuse d'abandonner son combat contre l'obscurité. Quand Dieu rend au centuple. Le monde est rapide à t'enlever ce qu'il ne comprend pas. Il est prompt à arracher les manteaux visibles, la reconnaissance, la sécurité, la paix que tu croyais acquise. Mais il ignore que le véritable manteau, celui tissé de l'étoffe de l'éternité, n'appartient pas aux hommes. Dieu prépare un vêtement pour toi. Pas un vêtement fait de filles ordinaires, mais de filles d'or trempées dans les larmes de tes épreuves, broderie faite dans les chambres secrètes de ton âme. Chaque perte apparente, chaque vide ressenti, chaque déchirure supportée, est un point sur le canevas divin que Dieu est en train d'achever pour toi. Job le savait, même dans l'abîme de la douleur. Il avait tout vu lui être arraché, ses enfants bien-aimés, sa maison, ses richesses, sa santé, son honneur. Dans l'espace d'un battement de cœur, il était passé de la plénitude au néant. Et pourtant, parmi les cendres, au milieu du vent glacial de la perte, Job a levé les yeux et a murmuré ce qui traverserait les âges. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Il n'avait plus rien entre ses mains, mais dans son cœur, il tenait encore une promesse. Et c'est cette promesse, silencieuse mais vivante, qui a renversé le cours de sa destinée. À la fin de l'épreuve, Dieu lui a rendu le double. Double pour chaque larme, double pour chaque perte, double pour chaque humiliation silencieuse endurée dans la foi. Et toi, que vois-tu dans tes mains aujourd'hui? Peut-être semble-t-elle vide, épuisée, marquée par l'effort. Mais regarde de plus près. Ce que tu crois être un manque est parfois un espace que Dieu agrandit pour y verser une bénédiction au centuple. Ce que tu crois être une perte est parfois une graine semée, invisible pour l'instant, prête à éclater de vie.
la transformation invisible. Il y a des lieux que personne ne voit. Des laboratoires secrets où l'âme se transforme, loin des regards, loin des jugements, dans l'atelier silencieux du Créateur. Ce que tu vis dans l'ombre n'est pas une perte. C'est une œuvre d'art invisible, un poème écrit à l'encre de tes larmes, un diamant façonné sous la pression de tes douleurs. Chaque larme que tu as versée, chaque soupir étouffé dans le secret de la nuit, est devenu un éclat de lumière sur la couronne que Dieu façonne pour toi. Chaque rejet que tu as subi, chaque regard détourné, chaque mot qui a blessé ta valeur n'était pas une fin. C'était un coup de ciseau sur la sculpture de ton destin. Un geste précis sur la toile cachée de ton appel. Parfois, Dieu cache ta grandeur, non pour te punir, mais pour te protéger. Comme une perle protégée dans son coquillage, comme l'or brut caché dans les profondeurs de la terre, ton essence est mise à l'abri dans le silence de l'attente. Il polit ton esprit, il creuse plus profondément que tu ne le comprends, car ce que tu portes est trop précieux pour être exposé trop tôt. Avant que la lumière ne te révèle, Dieu t'enseigne à porter ton poids. Avant que le monde ne voie ton appel, Dieu le grave d'abord dans ton caractère. Ton désert n'était pas un oubli, ton silence n'était pas un rejet. C'était une préparation sacrée. À travers tes blessures, à travers tes pertes silencieuses, à travers ces jours où rien ne semblait changer, quelque chose d'indestructible s'est formé en toi. Un trésor que la lumière elle-même révérera au moment choisi. Ils ont essayé de te détruire. Ils ont cru que ta chute serait définitive, que ton désert deviendrait ton tombeau. Mais ce qu'ils n'ont pas compris, c'est que tu n'étais pas une victime. Tu étais une promesse vivante, un guerrier en gestation. Ce qu'ils appelaient faiblesse était en réalité ta transformation. Ce qu'ils voyaient comme la fin était seulement le commencement sacré. Et aujourd'hui, Dieu t'appelle par ton vrai nom, victorieux, restauré, béni au double. Le manteau que le monde t'a arraché, Dieu te le rend, mais cette fois, brodé d'éternité. La voix qui criait contre toi est désormais réduite au silence devant ta résurrection. Le trauma t'a façonné comme le feu façonne l'or. La douleur t'a purifié comme la rivière polit la pierre. Et l'amour divin t'a ressuscité à une vie que tu n'avais même pas osé imaginer. Il n'y a plus de chaîne assez solide pour te retenir. Il n'y a plus de mur assez haut pour étouffer ta lumière. Ce que Dieu a bâti en secret, il le révèle maintenant à la vue de tous. Debout, fleur de lumière. Debout, fils et filles du Très-Haut. Ce monde a besoin de ton éclat, de ta sagesse, de ton histoire. Ce que tu as traversé n'était pas vain. C'était la racine profonde qui allait porter des fruits éternels. Aujourd'hui n'est pas un jour ordinaire. Aujourd'hui est un jour d'appel, un jour de couronnement silencieux. Car la lumière attend ton oui.